KKR. PA kelas kecil dan kelas tanggung akan diadakan pada hari Sabtu, 9 Mei, jam 15 WIB di Rumah Pastori dengan tema Damai Sejahtera dari Roma 14 ayat 19, pembimbing PA Diaken Nande Edil Sembiring, tuan rumah keluarga Bapa Felicia Sinulingga, keluarga Bapa Hemi Sembiring, keluarga Bapa Mayang Ginting, ras keluarga Nande Davin. Bidang diakonia, diakonia karitatif, irawat tanggal 28 April seh 1 Mei 2026 i Rumah Sakit Hermina Bogor, kamar 449, turang seninanta Nande Christian Sebayang, sektor Semplak. Enggo idilo Dibata turang seninanta Bulan Ginting Manik, Bapa Yuni, naras Diaken Emeritus Mulyana Beru Sembiring, anggota GBKP Runggun Bogor, i bas wari Selasa, 7 April 2026, i RSUD Ciawi, janah enggo ikuburken i bas wari Kamis, 9 April 2026, i TPU Gunung Gadung, Bogor. Ngapuli tingkat klasis ilakoken i bas wari Senin, 4 Mei 2026, jam 9 WIB, i GBKP Runggun Bogor, iharapken kehadiren kerina pertua diaken, emeritus ras pendeta. I bas sekretariat nari, i bas kebaktin Minggu, 3 Mei 2026, Pendeta Melda Beru Tarigan ngelai ku GBKP Runggun Pondok Gede. Si ngelai ku gerejata GBKP Runggun Bogor Barat, Pendeta Jerry Ardani Brahmana, STH, MM, GBKP Runggun Sukabumi nari. Janah pe bas kesempatan enda, Majelis GBKP Runggun Bogor Barat ngataken selamat ulang tahun periode tanggal 27 seh tanggal 3 Mei 2026 man kerina senina turang si gelarna tercatat i bas momota bas minggu enda, janah pe bagi biasana, kebiasaan si enggo sibenaken, e maka man bandu kari, muat mulih, radu tedis kam ras koordinator pengkhotbah liturgi gelah isalami jemaat. Janah pe i bas kesempatan enda ibereken kesempatan man kam turang senina kami si enda denga kam erkebaktin i bas Gereja GBKP Bogor Barat enda guna pertandaken dirindu man kerina perpulungen. Ibereken kami kesempatan man bandu si enda denga ikut beribadah i bas Gereja GBKP Bogor Barat. Adi la lit, gundari kita masuk ku kata penaruh. Oh, sentabi lit anggota si ingin pertandaken dirina. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. I jenda ipetandaken kami man banta kerina, kami keluarga Bapa Chandra Surbakti, nande tengah-tengah jabu beru Sembiring Milala, anak lit telu, dilaki nomor sada, nomor dua pe dilaki, si nguda diberu. Si enggo erjabu pe sintua denga, kempu enggo telu. Jadi perdalanen kami ku jenda, kami ertambar ku Penang. Jadi erkiteken i Penang pe harus operasi. Jadi kami ertambar ku RSPAD, erkiteken kami anggota. Jadi RSPAD kami operasi. Dung operasi kami istirahat rumah adek i Katulampa. E makana rebih darami kami gereja GBKP sekitar Bogor enda, idatken kami gereja enda, e maka ndai lampas kami reh ku jenda. Keanggotaan kami, kami anggota GBKP Berastagi Kota. Ya. Aku ketua PJJ, ketua Saitun Runggun Berastagi Kota, janah pe bendahara podcast Paria Moderamen. Aku sada tim ras Kabid Marturia Moderamen, Pendeta Kalvinsius Jawa. Jadi, i bas dahin-dahin gereja, asa gundari kami eksis, termasuk kang kami tim doa. E makana muas melihe nde kuban judulna i bas komentarku man teman-teman bas reh rumah pertoton enda. Muas melihe aku ndahi rumah pertotonndu, Tuhan. E makana i bas jenda ngataken bujur kami, enggo ersehatna kami. Ola kari enda labo pilih-pilihi kami, enda ngataken bujur kami man bandu. Apai kam ketua Saitun? Hadir kam ketua Saitun? Mari bang, mari. Gelahna aku pe ketua Saitun Runggun Berastagi Kota. Enda lit pengataken bujurku man bandu, Saitun khusus Bogor Barat enda. Jadi, ola nindu galang buena, tapi enda kita sama-sama Saitun, ate kami gelah nambah-nambahi kas Saitunta. Ya, enda mesti kataken kami. Ya, bujur enda perkenalan kami, lit pun nungkunenndu. Ya, di. Bujur, selamat datang, banci kam kundul. Gundari masuk kita i bas kata penaruh. Turang ras senina i bas Tuhan Jesus Kristus, manusia itepa Dibata guna muji ras pebadiaken gelarNa arah perukuren, pengerana ras perbahanenta. Arah Minggu Kantate enda, ibabai kita lebe nggejapken ras ngidah keleng ate Dibata si jadi ulu keriahenta guna nehken puji-pujin. Sebab kalak si ngidah kiniulin Dibata ngasup si, sentabi, sabap kalak si ngidah kiniulin Dibata nge si ngasup muji ras permuliaken gelarNa. Mari dage kita ngadap ku Ia alu pusuh si ersikap guna ngidah kiniulin Dibata ras alu pusuh si dem alu pujin ras pengataken bujur. Mari perpulungen radu ras kita tedis. Mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 163, bait sada ras peduaken. Si ermulia. I bas gelar Dibata Bapa, ulu kerina kiniulin nggeluh. I bas gelar Jesus Kristus, si metunggung ngaloken puji-pujin, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ngajari kita muji Dibata alu mehuli. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Erpalasken Kitap Jesaya 38 ayat 20. Tuhan, enggo ipepalemNdu aku. Ikuit kami me kulcapi dingen ngendeken puji-pujin bandu. I bas rumah pertotonNdu iendeken kami puji-pujin kidekah umur geluh kami. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden nomor 372, bait si pepena, kedua ras telu, Pujilah Tuhan si Badia. Pujilah Tuhan si Badia, puji perbahanenNa si bisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Suralah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhan i bas lias ateNa. O tedingku, puji Dibata, alu dem keriahen pujilah. Kerina si erkesah, Ia si madasa, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Alu mehamat, perpulungen ipersilahken kundul. Berita kerna perbahanen Dibata, Masmur 104. Enda silakoken secara responsoria, mari siperdiateken baginta masing-masing. Andiko seh kal muliana Dibatanta, iaturkenNa doni enda seh maka sikap kal jadi ingan nggeluh man kerina tinepa. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Siendeken KE GBKP 306 bait si pemena. O kam tinepa Dibata, si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merandal, rasa lalap, puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah terang si ersinalsal, arah embun ras angin si rembus. O kam kerina tinepa, Pujilah Dibata si Mada Kuasa. Haleluya, haleluya, haleluya. O Kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah melanda, rasa lalap, puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah lau maler si meciho, seh maka kerina tinepa lanai muas. Haleluya, haleluya, haleluya. O Kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah melanda, rasa lalap, puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah deleng-deleng si meganjang, juma ras sabah, sinuan si meratah, bage pe page si enggo megersing, bage pe kerina rubia si meliar ras asuh-asuhen, kerinana itepandu alu mehuli. Haleluya, haleluya, haleluya. O Kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah melanda, rasa lalap, puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kinata kegeluhen manusia ras pengakun dosa. Enda pe silakoken secara responsoria, mari siperdiateken baginta masing-masing. Tuhan enggo ncidahken kemulianNa arah kerina tinepaNa. O Tuhan, dosaku namburi mataku guna ngidah kemulianNdu bas kerina tinepaNdu. E maka la aku ngasup muji Kam. Tuhan enggo mpetangkas kiniulinNa i bas diri manusia. O Tuhan, megati la kugejap, maka aku itepaNdu mulia ras mehaga bagi Kam, seh maka la turah ukurku muji Kam. Tuhan enggo mpekena-kena kegeluhenta, erkelang-kelangken temanta manusia, bage pe arah kiniulin tinepa si deban. O Tuhan, megati lepak pengertinku, subuk nandangi temanku manusia, bage pe nandangi tinepaNdu si mehuli enda. Megati lupa aku muji gelarNdu dingen njagai doni enda. O Tuhan, alemi kin dosangku. Marilah siakuken salah ras dosanta man Dibata, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 391, bait si pemena ras peduaken, Anem Dosangku Mekelat Megara. Anem dosangku mekelat megara, Alu mehamat perpulungen ipindo tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si ngakuken dosanta, erpalasken kitab Jesaya 1 ayat 18. Tole nina Tuhan, "Marilah, maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Sipuji dage Tuhan i bas dosanta enggo ialemiNa, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 423, Kam Nebusi Aku, Tuhan. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si peteneng tendingku, tendisindu be tertaban, teguhndu ku adepenndu. Malem kal ateku, Bapa, bahan keleng atendu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhndulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, la dosanta lumepuban. Kam ngalemi aku, Tuhan, Kam si pepalem pusuhku, pusuh si megati nogan, baru perbahan kelengNdu. Malem kal ateku, Bapa, bahan keleng atendu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhndulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, la dosanta lumepuban. Kam ngaloken aku, Tuhan, Kam si sempurna ukurku, ukur si nimbak Kam, Tuhan, alokenndu i bas tanNdu. Malem kal ateku, Bapa, bahan keleng atendu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhndulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, la dosanta lumepuban. Perpulungen dipersilahkan kam kundul. Persembahan pujin i bas paduan sora Pardis si berjudul Kupuji Kam. Mari hadir kam. Terpuji, termulia Tuhan Dibata i bas persembahan pujian paduan suara Pardis si berjudul Kupuji Kam. Luar biasa, semakin menyala memuji, menyembah, dan memuliakan nama Tuhan. Masuk kita ku bas ngoge Kata Dibata. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Padan si Mbaru, Kitab Lukas, bindu 18, ayat 35 seh 43. Ogeken kami secara tunggal, mari siperdiateken Alkitabta masing-masing. Lukas 18 ayat 35 sampai 43, batang belinna, ipepalem Jesus sekalak pemindo-mindo si pentang. Asum Jesus nandangi seh i Jeriho, lit me sekalak pentang kundul i tepi dalan mindo-mindo. Asum ibegina mentas jelma si nterem, nungkun ia nina, "Kai e?" Erjabap kalak man bana, "Mentas Jesus kalak Nasaret." Jenari erlebuh ia alu sora megang, "O Jesus, Anak Daud, mekuah min atendu aku." Ilarang kalak si arah lebe ia, gelah ola ia gejek. Tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Anak Daud, mekuah min atendu aku." E maka ngadi Jesus erdalan, jenari isuruhna kalak negu si pentang e ku ia. Kenca seh ia i lebe-lebe Jesus, isungkun Jesus ia, nina, "Kai kin atendu kubahan man bandu?" Erjabap ia, "O Tuan, ateku min gelah aku erpengidah mulihi." E maka nina Jesus man bana, "Erpengidahlah kam, kinitekenndu erbahanca kam enggo malem." Minter ia erpengidah, jenari ikutkenna Jesus, janah ikatakenna bujur man Dibata. Asum kalak si nterem ngidah si e, kerina ia muji Dibata. Seh i jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami si ni Surga, Kam Tuhan si tandai kami bas gelar Yesus Kristus. Ngataken bujur kami ku adepenNdu Bapa i bas erpagi-pagi enda, ipemedakNdu kami dingen iarak-arakNdu kami seh ku rumah pertoton enda. Banci kami penangkih ende-enden pujin kami, janah seh i bas paksa enda ate kami megiken kataNdu. AjariNdu kami, Tuhan, gelah Kam dage si mereken pengangkan si mbaru man kami. Bage pe pakeNdu kemahenNdu si la serta enda, gelah kemahenNdu ngasup nuriken sura-suraNdu. Enda toto sembah kami, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto ku Kam. Amin. Bapa nande senina ras turang si kelengi kami bas gelar Yesus Kristus, mari sibuka pustakanta i bas padan si ndekah, Masmur 98, benaken kari ayatna si pemena seh ayat 9. Enda kari siogeken alu responsoria, kami kari ayatna si ganjil, kam kerina ayat si genap. Masmur 98, benaken ayat 1 seh ayat 9. Adi enggo sidat, ibenaken kami bagenda kata Dibata. Dibata kap Raja doni, Endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan, sebab perbahanenNa si mejin, alu kuasa dingen gegehNa si badia jine, Ia enggo menang. ItepautiNa padanNa man Israel bangsaNa, sebab Ia tetap erkeleng ate ras setia man kalak enda. Kerina bangsa-bangsa i doni enggo ngidah kemenangen si reh i bas Dibata nari. Perban riahna. Puji min Tuhan alu kucapi, endekenlah ende-enden pujin man baNa. Embuslah tanduk ras terompet, ersuraklah man Tuhan Rajanta. Ergeruhguhlah, o lawit ras kerina isina, o doni dingen kerina si ngianisa. O kam lau mbelin ertepuklah, o deleng-deleng rendelah, ras-ras meriah i adepen Tuhan. Sebab Ia reh guna merentah doni, irajaina kerina bangsa i doni enda alu bujur ras rembang tengah. Sehna i jenda. Mejuah-juah lebe man kam kerina. Syalom. Cubaken lebe salami kiri kananndu. Bapa nande, senina ras turang si kelengi kami bas gelar Tuhan, situhuna aku gugup nge mereken renungen enda man kam, sebab temanta enda kerna ende-enden pujin, sementara si khotbah enda kurang-kurang pengangkanna kerna rende. Kubegi ndai kam kor jenda, aku merinding aku, sebab bicara aku ndai jah ntah ceda nge sora kalak enda ateku. Bapa nande senina ras turang si kelengi kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus, tangtangna kami masuk ku Runggun Sukabumi. Perdana PA Mamre, kataken Mamrenta bagenda, enda kesaksin kami ngenda. Enggo jore sekalenda. Sebab idah kami waktu porseni Mamre, pendeta enda si jadi dirijen nina. Berarti enggo beluh kita kari rende kerina nina. Bas ukurku tehndu kin kai? Enda kalak enda lo tehna kami jadi dirijen perban la beluh rende. Lo tehna adi rende kami enggo ceda sora teman-teman kami, e maka la kami pang rende, jadi dirijen saja aku ningku. Kekelengen kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus, itu adalah sebuah kesaksian perdana kami waktu masuk ku Runggun Sukabumi. Jadi kami alu jujur ngataken man bandu i bas wari enda, bicara lagi sentuh kami esensina soal teknis kari tentang bernyanyi, kuakap beluhen nge kam kari ngajari aku, tapi yang paling penting adalah bagaimana hati kita bernyanyi. Amin. Sebab kami labo kari beluh kal nurikenca bagi kam ndai sora sada, sora dua, sora telu, ntah kami kari lima ban kami sorana ate kami, adi kami ngajarisa. E maka i bas wari enda tentu kami berbicara soal hati yang bernyanyi, bukan soal vokal yang bagus, cara menyanyikan tinggi rendah nada, ntah pe kai kin nina bahasana nderbih tulis kami, pitch control nina, langkah kami gua kari nurikenca man bandu, tapi lebih penting bagi kami adalah bagaimana kita menyanyi dengan sukacita dan bagaimana kita memaknai nyanyian, lalu bagaimana kita memuji Tuhan melalui nyanyian. Kuakap sepakat kita i bas si e, ya. Terjeng je lebe kari kami ngerana i bas ogenta renungenta wari enda. Kekelengen kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kepeken adi nen kami ndai ogenta i bas Masmur 98 enda, ada hal yang menarik si nen kami tentang nyanyian pujian si ipeseh kekelengenta pemasmur i bas tupung paksa si de. Nina berdasarkan pengalamenna, lagu ini dinyanyikan pada masa bangsa Israel ndarat i bas Babil nari, 500 tahun sebelum Masehi, atau tahun 500 sebelum Masehi. Paksa si de tentu adi ikataken kalak si ndarat i bas pembuangen, pastilah dia bersukacita, menunjukkan suara hatinya bernyanyi dengan sukacita. Ya. Bali bagi kita da kam, adi aku pe mbarenda rende, 10 kali ajari Nora, sekali pe la pas. Tapi erkiteken riahna kuakap, rende aku paksa, kai kin gelarna ndai, kerja adat ya. Kai istilahna je rende ndai, ngantung manuk. Rende aku, janah kucirem-cirem, kuendeken lagu ndai amin gia sorangku la pas. Kutatap lalap ayone, nande Karo ningku. Amin gia mungkin ayona megara mbiring, sebab, ih, aku mama biring enda enggo pe 10 kali ajari, sekali pe la pas nina. Tapi yang paling penting adalah bagaimana kita menyanyikan. Penting iakap kami gua kita rende i bas paksa si de. E maka amin gia fals gia sora kami paksa si de, tempona gia adi ketukenna tak, tak, tak nina kami, tak, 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 tak nina, la teh gua lompat-lompatenna. Banci denga ia cirem, tatap-tatapna lalap kami. Kuakap kam pe mbarenda bage me kin. Ya. La gia pas-pas sakel sore cirem. Nah, situasi si terjadi bas kalak Israel, dia mengalami pembebasan. Ndarat i bas tekanen bangsa Babil nari. E maka rende ia alu meriah ukur. Ayat enda, ntah pe ogenta enda ibagi kami dalam tiga bagian. Si pertama, bagaimana kita menyanyi? Mengapa kita menyanyi? Bagaimana kita menyanyi? Dan siapa saja yang layak untuk bernyanyi? Ise nge si perlu ngerende nina? Engkai kita rende nina? Kekelengen kami bas gelar Tuhan, adi ning kami ndai bangsa Israel tupung si de ia rende, ya, erkiteken lepas i bas perbudaken. Ya. Perbudaken adalah situasi si la menyenangkan, situasi si mungkin membuat kita tertekan, situasi si erbahanca ceda ukurta latih siakap. Ya. Di zaman modern pe genduari melala nge perbudaken. Amin gia mungkin kita tidak secara langsung mengalaminya. Seh kel latihna iakap bangsa si de tupung paksa lit ia i bas perbudaken. Latih ia rukur, latih ia erdahin, latih ia i bas ngalaken situasi si terjadi bas geluhna. E maka, kenca ia bebas, seh kal riahna ukurna. Bali bagi manuk si mbaru pulah karang nari, metehndu, la tehna tumburen. Pokokna kiam ia ku jah ku je. Kami nai waktu kitik-kitik denga ermanuk bapa, rusur karangken manuk e, berngi e tangkap masukken karang. Erpagi-pagi pulahikenca enggo kiam ia ku jah ku je, la teh. Mesera kal nangkapsa. Mungkin gambaren si bagenda rupana terjadi i bas bangsa si de. Ada sebuah sukacita, ada sebuah kebahagiaan. Erkiteken enggo bebas ia, enggo lepas ia i bas cengkeramen pemerintahan Babil nari. Tidak ada lagi beban apa pun yang mengikat dia. Bali bagi kam, adi enggo kenca anakndu dung sekolah, me enggo, ih, enggo dung lebe sada dahin, enggo terakap kel lanai kari latih e. Lang tupung sekolah e min anak-anak e, itu adalah ikatan ya, tekanan. Tupung anak sekolah e, seh kenca bulanna, ih, nandangi nggalari uang sekolah. Adi kami ndai tangtangna erjabu, meriah akap kami ning kami, turiken kami man perpulungen katakenna bagenda man kami, "Perban lenga ersora token e maka lenga kam cirem-cirem denga kam genduari," nina. "Adi enggo ersora kari token e, dekam enggo tehndu kari gua nanamna," nina. Tit, tit, nina, ih, man galaren kakak enda teta. Nah, itu yang terjadi. E maka enggo pulah ia i bas tekanen enda ndai, mis ia rende muji Tuhan. Ayat 1 seh ayat 3 ikatakenna, "Endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan." Engkai makana ia rende ning kami ndai? Sebab perbahanenna si mejin. Alu kuasa dingen gegehna si badia jine ia enggo menang. Si peduaken, iberitaken Tuhan kerna kemenangenna, enggo icidahkenna keselamaten i lebe-lebe bangsana kerina. Si peteluken, itepatina padanna man Israel bangsana, sebab ia tetap erkeleng ate ras setia man kalak enda. Kekelengen kami bas gelar Tuhan Yesus, kebebasan itu bukan berbicara soal lepas saja, ternyata soal bagaimana Tuhan terlibat di dalam melepaskan kita. E maka ikatakenna, "Rendelah, endekenlah ende-enden pujin man Tuhan, sebab alu kuasa ras kesah Dibata, gegeh Dibata, enggo ibuatna kita menang, enggo ipulahina kita." Bahkan ayat 3 katakenna, "Dia sudah menepati janjinya." Enggo isehkenna padanna, nina. Ndekah luar biasa. Artina kai? Bahwa setiap orang yang merasakan kemenangan, setiap orang yang mendapatkan kemenangan, labo erkiteken gegehna, labo erkiteken kuasana, labo erkiteken pentarna, tapi itu adalah buah kasih dan karunia dari Tuhan. Bagi kita pe me kin, adi enggo seh sura-suranta, enggo sekolah anakta, jadi kapndu kerina anakta, labo erkiteken gegehta. Aku pernah kubegi kesaksin-kesaksin kalak nina, "Adi la kin kusekolahken barena anakku, ah, mungkin la bage," nina. Melala kalak sekolah, sekolahkenna anakna, merga banna ingan sekolahna, leskenna katawari pe, la jadi kai pe. Tapi puji Tuhan, kita diberkati oleh Tuhan. Ya. Me bage, kam kerina jore anakta sekolah. La ka banna latih ukurta, lang banci saja kak ndai tupung paksa sekolah e pe ia, adi jaman-jaman kami mbarenda terkenal ka e, waktu SMP, tangtangna erlajar bahasa Inggris, "O mak," ningen, "kai enta lebe penukur buku, buku kai, buku bahasa Inggris." "Sekai e, sekian." "Lit ka si tersikapen, mak." "Kai-kai, English book." "Penting e, mak. Bahan tambahan." La banci lang. Zaman kami SMP mbarenda, asrama mbarenda kami Bandar Baru, ntah lit kam Bandar Baru ah mbarenda sekolah. "Kai ka deba?" "Kamus, mak, kamus bahasa Inggris." "Oh, banci kari kudarami." "Deba?" "Dictionary." "Enda pelengkapna nge enda, mak." Zaman-zaman waktu SMP mbarenda, gundari lanai bo. Ya. Kenapa? Karena kita menganggap bahwa kitalah yang memiliki kekuatan. Kita si ngaturkenca siakap. Padahal labo. E maka beruntung kal kalak Bogor Barat enda, anak-anakna sikap kerina, me amin ninta. Nurut kerina anak permatanta enda man orang tua. Me bage? Amin, nina. Kenapa bisa itu terjadi? Karena Tuhan turut serta di dalam kehidupan keluarganta, anak-anakta, anggota keluarganta. Kita pe siakap, Dibata si nampati kita. La lit gegehta. Si peteluken katakenna, engkai makana kita perlu rende, sebab itepati Dibata padanna man banta. Seh ku kempu-kempuna nina. La terjeng anak-anakna, tapi seh ku kempu-kempuna. Adi kunina ayondu e kerina siang ayondu enda, rende kam ndai bage semangatndu, kuakap erkiteken kempundu e pe bagi ukurndu kerina, me bage. Cirem saja kuidah Mamre arah pudi. La bage-bage. Me bage Mamre. Sikap kerina ban Dibata anakta. Kenapa? Karena Tuhan sudah berjanji, kalak si erkemalangen man bana pasti diberkati seh ku kempuna. E maka, sudah selayaknya kita untuk bernyanyi. Nah, bagin si peduaken i bas pustakanta, kuga caranta rende guna muji Dibata, ayat 4 ikatakenna, "Ersuraklah muji Tuhan, o doni kerina, ersurak dingen rendelah perban riahna." Ayat 5, "Pujilah min Tuhan alu kecapi, endekenlah ende-enden pujin man baNa, embuslah tanduk ras terompet, ersuraklah man Tuhan Rajanta." Dua kali ikatakenna i jenda kata ersuraklah. Bersorak-sorailah dalam bahasa Indonesia, ersuraklah. Artina ende-enden enda disampaikan dengan cara yang betul-betul dari hati. Ersuraklah nina. Arah pusuhta jine kita rende. Adi kalak rende arah pusuhna, kuakap la gia pas-passa kal suarana, pasti cirem ia ngendekenca. Aku kuinget zaman kami waktu pelayanan i Balikpapan. Adi Mamre kenca kami biasana PA Mamre jam 5, mulih kami jam 12 berngi. Ya, la kuteh Mamre jenda gua. Jadi jam 5 seh jam 7 e PA Mamre. Dung kenca PA Mamre, rende. Labo lit sada pe si pas sorana rende. Janahna rende, mainkenna gitar, jang jung, jang jung, jang jung, nina rende, asa gangna sorana rende ia. Adi jenda kuakap ntah mesera nge me kin. Adi jah erkiteken gerejanta jah terpencil, tersendiri, jadi banci saja kami rende ngayak berngi jam 12. E maka mulih ku rumah. Mau lagunya lagu sukacita, mau lagunya dukacita, ayo e cirem lalap. Engkai? Sebab la lit beban. Ntah kuturiken bandu, teman-temanta Mamre jah, hampir setengah ia erdahin sebulan sekali maka mulih. Adi kam mungkin pagi-pagi erdahin, karaben mulih, teman-temanta jah, Mamreta jah sebulan sekali. E maka kesempatenna guna nuri-nuri, paksa sebulan e. Pekerina kal. Ula kam lebe mulih pendeta nina. Engkai? Enggo sikap jenda panganta, panggang-panggangen pe enggo lit. Inemen kai tendu banci sisikapken nina, aku Coca-Cola saja ras Aqua, jem sikapken ningku. Panggang-panggangen besada me Sor kam nina, la kupan ningku. Oh, erkiteken B1 nge nina. B2, e pe lit nina, e pe la kupan ni. Manuklah gia kari sikapken kami nina, manuk pe lang ningku. Kai panndu? Ya, ikan bancilah ningku. Si panggang kari sada ya ningku, baginku ningku. Nah. Maka jam 5 sampai jam 7 e tutus tena PA. Jam 7 e, lanai bo ingetna kai tema sekalenda ningen, lau lanai keringet ne. Kenapa? Karena sudah mulai melepaskan diri. Merasa terlalu lepas beban e. Bayangkenndu min sebulan sekali ngenca mulih. Ingan erdahin tengah laut. Ya. Pengeboran lepas pantai. Bagem rata-rata jah Mamreta. Jadi pulang kenca, mulih kenca ku rumah. Tuhu-tuhu ia terbebas. E maka rende ia, endekenna asa gangna sambil cirem-cirem ia. Lagu patah hati pe lagu e, banci nge ia cirem banna. Asa gangna, la pe pas-passa kuncina, penangkihna lalap. Adi nadana aturna do, si atena lalap. Gelah enggo keri gegehe, bage me ia. Kenapa? Karena memang sudah merasa bebas. Kekelengen kami bas gelar Tuhan Yesus, mungkin pengalaman si seri teman-temanta enda itu yang dirasakan oleh pemazmur paksa si de. Rende ia muji Tuhan nina. Rende ia alu gangna sorana. Pujilah Tuhan. Ya. Ersuraklah muji Tuhan nina. Dua kali kataken e, itu berarti penting kal iakapna ersurak muji Tuhan. Menyampaikan pujian dengan sukacita. Em si paling penting. Enda lang enggo pe lagu e sukacita, rengut lalap ayo e. Ndai lagunta kuakap menarik, kuakap ndai lagunta sikap kerina. Lit lagu ngatakenca, "Dibata kap jagaisa gedang wari," nina, rende ia. Tapi ayone bagi tempa latih kap ngukurisa. Enggo pe ijagai Dibata gedang wari nina, ia menaksikenca, tapi ayone lalap ringut, tidak mencerminkan. Nah, kalak si enggo ndatken penampat i bas Dibata nari, pasti dia akan menunjukkan rasa syukurnya, rasa sukacitanya dengan nyanyian dan pujiannya. E maka rende ia alu payo. Adi kunin ndai kam rende, kuakap jagon nge kam rende teku. Aku adi bagah ndai lanai kupang ngendekenca. Soraku e kupekitik mis. Peturutlah kalak enda rende megang, aku kupekitik saja. Yang penting cirem-cirem saja, aku enggo dung ateku. Kenapa? Karena aku tidak bisa. La banci bagi kam. Ya. E maka katakenna, "Endekenlah ende-enden, ersuraklah," nina. "Endekenlah alu musik si mejile, mehuli, alu kecapi, terompet, gendang, ras si debanna." Semua alat musik dipakai untuk memuji Tuhan. Itulah cara kita menunjukkan sukacita. Adi ndai kunen kubegiken pemain keyboard ndai maba keyboard, kunen ndai entertainment, kuakap enda pemain keyboard asli enda. Labo pemain keyboard gereja, tapi kunen, yo, entertainment enda, berarti profesional enda baba kalak enda, sekali enda, enggo cocok teku, sesuai ras temanta. Pukulenna pe pas kuakap bagi lagu Karo, amin gia aku ngendakkenca labo pas kal. Me bage harusna. Adi tiap minggu kapndu bage kapndu kita perendenta, perlandekta, pergoyangta muji Dibata kapndu, me meriah nari nge siakap. La pedah lebe soal kita memuji Tuhan, dirinta lebe me senang siakap. Ya. Itu yang dilakukan oleh pemazmur, endekenlah ende-enden pujin, ersuraklah, tiup suling, kecapi, gendang ras si debanna, kerina alat-alat si banci si pake kita untuk memuji Tuhan itu kita pakai dengan sempurna. Kerina kalak si berpotensi i bas gerejanta untuk memuji Tuhan itu kita pakai gelah meriah siakap rende. Aku sada keriahen ukur kuakap, kam Bogor ras Bogor Barat, duana panditandu perende-rende. E maka waktu Porseni, kai si mbaru denga, KPI ya, juara sada, juara dua, kam duana. Dua telu? Oh iya. Ndiher-ndiher ya. Luar biasa. Beruntung kami. Manfaatkan. Mana tahu pagi lit ka jenda jadi konduktor muda i bas gerejanta, mana tahu si banci lit pelatih koor, si sikap. Itu kita latih terus, begini ya. Kita pakai semua potensi itu. Kenca bage si bagian peteluken ise si harusna rende muji Dibata, adi si ndai i bas ogenta, benaken ayat 7 seh ayat 9, ikatakenna, iogeken kami man bandu bage nina, "Erguruh-guruhlah, o lawit, ras kerina isina, o doni dingen kerina si ngianisa. O kam lau belin, ertepuklah, o deleng-deleng, rendelah ras meriah i adep-adepen Tuhan, sebab Ia reh guna merentah doni enda. Irajaina kerina bangsa i doni enda alu bujur ras rembang tengah." Dua kelompok i jenda, satu adalah manusia, yang kedua adalah alam. Tangtangna ikataken, "Erguruh-guruhlah, o lawit kerina, doni kerina, lau belin." Kekelengen kami bas gelar Tuhan Yesus, ternyata Tuhan juga dapat memakai alam lingkungan kita untuk bernyanyi memuji Tuhan. Apa ikakapndu kita? Me bage. Pastilah Tuhan lebih tahu memakai kita untuk memuji Tuhan. Kami rusur kal, adi nderbih kami gawah-gawah ku kai kin gelarna, curuk-curuk nina dihir jenda. Curuk ya, lau, adi kita jah pantai ninta jah di Sembah ya. Sada hal si meriah kuakap adi enggo kenca ku kundul bas lau ah, anak-anak peturut saja main-main lau, tapi sora lau e banci aku tunduh banna ntabeh kuakap, tenang kuakap, begiken sora sss nina ndai, ntabeh kal kuakap medem, amin gia bas lau. Itu adalah satu bagian dari pujian, nyanyian, ya. Melala kalak genduari adi lagu-lagu kai kin gelarna, kontemplasi, pakena musik-musik alam, suara angin, suara daun, suara lau, ras si debanna. Nah, kekelengen kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus, e pe ipake Dibata untuk memuji Tuhan, terlebih kam. Enggo juara dua ras juara telu kam jenda, masa tidak dipakai untuk memuji Tuhan, ateku bas ukurku. Jadi, alu kata si deban, jangan mau kalah dengan alam lah. Gengsi dong, kalah sama mereka. Suara kita jauh lebih baik diberikan Tuhan. Amin. Enggo juara kita. Kekelengen kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kai dage banci sidat arah renungenta wari enda, ya. Ya. Si pertama, iakap kami perlu siakui maka labo kerina kam beluh rende, lit ka nge deba bagi aku enda. Amin bage gia, tetaplah menyanyi untuk Tuhan. Jangan biarkan kita diam karena ketidakmampuan kita. Ya. Jujurlah, la aku beluh rende, ya inilah aku, nyanyikanlah. Tuduhken maka kita ini adalah orang-orang yang dipakai Tuhan untuk memuji Tuhan melalui nyanyian pujian. La gia kita ikut lomba me labo dalih, yang penting bas kebaktian Minggu me banci kita rende, bage me ia. Bas PJJ lah gia, fals-fals pe soranta enda, pake sajalah. Si peduaken, Perlu siinget maka erkiteken teman-temanta lit denga langa ia mejile rende, kita si beluh rende, kam teman-teman kami si jago rende, jangan pakai talentandu untuk menghakimi temanndu si la beluh rende. Jadi melala kal genduari gereja, adi enggo kenca kebaktin Minggu rende temanna begina samping e, fals sorana, nina. Aku kuakap jenda la lit si bage, me lang. Jangan pernah itu dipakai talentandu e. Sayang kal adi nindu saja, rugi kal e. Si peteluken man kam teman-teman kami si beluh rende, beluh ermusik. Si bagian terakhir enda ya, gelah ula ndekahsa kari akapndu. Man kam teman-teman kami si beluh rende, pakailah talentandu untuk melatih teman-temanta kerina. Adi lit kekurangenna tutupi, karena Tuhan memberikan nyanyian pujian man bandu, talenta si mejile, sora si mejile, banci kam ermusik, karena Tuhan itu percaya man kam. Amin. Berarti kam punya tanggung jawab yang lebih besar nandangi teman-temanta enda. Amin. Pakailah talentandu enda, sikapkenlah talentandu enda, gelah banci teman-temanndu enda, sada runggun enda kita kari banci rende. Mana tahu kari, bagi teman-temanta si berkat ku Jerman genduari, ntah lit kari perwakilenta arah GBKP Runggun Bogor untuk menampilkan paduan suara gerejawi tingkat internasional nina, ntah kam salah sada bas Bogor Barat nari. Tek kami, adi enggo bage meriah pasti ukurta. Me bage, pasti meriah, sebab, oh, ah ndai si tampil bas Jerman ah ndai anak GBKP Bogor Barat. La terjeng meriah ukurta, tapi termulia gelar Dibata. Berarti dari Bogor menuju Jerman nina. Adi laguna kari, tulisenna bas mobilndu kari, Bogor mulana, Jerman kedungenna, termulia gelar Dibata. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ibegiken kami katandu, katandu ipakendu guna mpersingeti kami. KemahenNdu enggo dung ngerana, tek kami, keleng ate Dibata la pernah ngadi ngerana nuriken katandu ku bas pusuh kami. Pasu-pasundu anak-anakndu si hadir i bas wari enda, berekenndu semangat, terlebih i bas ia nehken ende-enden pujin man Dibata. Gelah alu bage Tuhan malem kal ate kami kerina, erkiteken kuasa ras keleng ate Tuhan si tetap nemani negu-negu kami. Enda kami Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Alu mehamat idilo kami radu ras kita kerina tedis. Mari siakuken kinitekenta i lebe-lebe Dibata, raduken kerina kalak si erkiniteken ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana." Tubuh si si sope amin, tergelar si. Dipakuken. Bapa si la ersibar kuasana. Jenari ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si mate. Janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia. Perpulungen enggo banci kam kundul kerina. Genduari sidengkehken ende-enden pujin i bas DUB Mbuah Pagi nari, alu mehamat ibereken kami kesempaten man kam DUB Mbuah Page guna nehken ende-enden pujin man Dibata. Yesus mendengar lebih dari yang kudoakan. Yesus menjawab lebih dari yang kuharapkan. Dengan cara-Nya di waktu yang tepat, ku kan melihat Dia jadikan semua. Tak selalu Tuhan menjawab doa, namun Dia beri yang terbaik di waktu yang tepat. Izinkanlah Tuhan untuk bekerja, yang mustahil menjadi mungkin oleh karena percaya. Yesus mendengar lebih dari yang kudoakan. Yesus menjawab lebih dari yang kuharapkan. Dengan cara-Nya di waktu yang tepat, ku kan melihat Dia jadikan semua. Kuharapkan Yesus menjawab lebih dari yang kuharapkan. Jawab semua. Yesus mendengar lebih dari yang kudoakan. Yesus menjawab lebih dari yang kuharapkan. Dengan cara-Nya di waktu yang tepat, ku kan melihat Dia jadikan semua. Ku kan melihat Dia jadikan semua. Terpuji gelar Dibata i bas ende-enden si enggo ipeseh DUB Mbuah Page, genduari sisehken me persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta guna mereken persembahen nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Endeskenlah kulandu man Dibata selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sisehken persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 343, babai pemusik ras song leaderta. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap singkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Aloken min dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo ban beluh kami, Tuhan, lako mere ku adepenNdu. Pakeken min dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, guna pebelangken kataNdu, nandangi kerina tinepaNdu. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari radu ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, mbue bujur ikataken kami ku adepenNdu, o Bapa. Lias ateNdu tergejap i bas geluh kami. Wari, tep-tep wari, ikawalindu kami. Ibereken Kam kami kesehaten, ipasu-pasundu pendahin kami. E maka tanda pengataken bujur kami, Tuhan. Sada bagin si lit i bas kami, ulih pendahin si iberekenNdu man kami, enda ipersembahken kami ku adepenNdu. Pasu-pasu Kam persembahen kami enda, Tuhan. PakekenNdu gelah arah persembahen kami enda kerina dahin-dahin pelayanen kami tengah-tengah gerejaNdu banci isehi kami. Ajarindu kami tole guna ersembah man baNdu, Tuhan, subuk arah perukuren pengerana perbahanen kami, bage pe arah pendahin kami. Alu bage Bapa, kula ukur tendi kami kerina enda jadi persembahen si ngena ate Tuhan tengah-tengah gerejaNdu. Bapa, ertoto kami kerna rencana-rencana pelayanen gerejaNdu, kerna rencana workshop Mamre Runggun Bogor bage pe Bogor Barat, si ilakoken i bas tanggal 23 Mei enda. Pasu-pasu Kam kerina narasumber, anak-anakNdu, Mamrendu si hadir, Kam dage si makekenca, gelah arah workshop enda melala talenta-talenta si mbaru, guna banci ipakeken kami i bas menunjang kebutuhen kami tep-tep wari, banci terbuka i bas kegeluhen anak-anakNdu Mamre Runggun Bogor bage pe Bogor Barat. Kegiatan PA Saitun, doa pagi, bage pe rencana pekan doa. Mari Tuhan, Kam hadir i bas kegiatan-kegiatan PA anakNdu. Kam hadir i bas pelayanen si enggo itetapken arah runggunNdu. Alu bage, tuhu-tuhu kegiaten anak-anakNdu i bas GBKP Runggun Bogor Barat enda banci erdalan alu mehuli. Kerna rencana rapat anggota tahunan DUB mbuah page, enda pe endesken kami ku bas tan Tuhan, Kam dage si masu-masusa. Gelah perdalanen rapat anggota tahunan enda pe banci erdalan alu mehuli, janah dem alu keriahen ukur banci ilakoken kami. Kerna kekelengen kami si sakit i bas Rumah Sakit Hermina Bogor, e mekap senina turang kami Nande Kristian Sebayang. Tuhan, la lit gegeh i bas kami guna nampati kekelengen kami enda. Mindo kami perkuah ateNdu, si nehken penampat arah tambar, arah dokter bage pe perawat si ngerawat ia. Bereken Kam kesabaren nandangi keluarga, cukupken Kam kerina kebutuhenna. Gelah i bas paksana pagi Bapa, senina turang kami enda banci madan, banci kami radu ras pulung guna pebadiaken gelar Tuhan. Ibegi kami kerna berita ceda ate i ja senina turang kami Bulang Ginting Manik, Bapa Yani Naras Diaken Emeritus Mulyana Beru Sembiring, enggo ngadap man Tuhan. Pasu-pasuNdu keluarga si nitadingken Tuhan, berekenNdu pergegeh man bana. SampatiNdu gerejaNdu, gelah banci jadi saluren pasu-pasu guna pegegehi keluarga. Bage pe rencana guna ngapuli si lakoken i bas tanggal 4 wari Senin enda, Kam ka dage hadir. Makeken kerina ngawan ni perpulungenNdu, serayanNdu, pertua diaken i bas belang-belang klasis Jakarta Kalimantan enda, guna nehken pengapul nandangi keluarga. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami nandangi anak-anakNdu si i bas minggu-minggu enda merayaken ulang tahun i bas kegeluhenna. Nandangi Lois April Ginting, Firdaus Manase Aprianto Tarigan, Sumardi Sipayung, Sri Eka Beru Sembiring, Maria Lona Beru Ginting, Tri Maini Beru Ginting, Grace Beru Ginting, Erni Hendriana Beru Bukit, Risapita Beru Tarigan, Firdaus Tarigan, Madeline Belvania Sembiring, Hanna Mai Ateta Beru Ginting. Bapa, malem kel ate kami, Tuhan negu-negu anak-anakNdu enda. Enggo ertambah usiana, tek kami ertambah ka keriahen ukurna, ertambah ka kemalemen atena, bage pe ertambah-tambah ka pasu-pasu Dibata man bana. Kam tetap si nemani ia i bas pertambahan usiana. Alu bage meriah kel ukurna Tuhan, sebab ietehna Kam Bapa si tetap negu-negu ia. Melala denga si arusna ipindo kami i bas wari enda Tuhan, tapi tek kami, enggo kap icukupkenNdu kerina keperlun kami. E maka iendesken kami geluh kami ku bas tanNdu, kerina keperlun kami pe Kam si ncukupkenca. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Alu mehamat idilo kami radu ras kita kerina tedis. Dibata tetap mereken kesempaten guna ngidah kiniulinNa dingen mereken kinihagan man manusia guna njagai kiniulin doni enda. Patekenku aku tetap ngenanami kiniulinNdu, jenari pakelah aku njagai setinepanNdu. Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 381, siendeken kari ayat 1 ras 2, ibabai pemusik ras song leaderta. Sura-sura Yesus bangku ersinalsal tetap. Nggeluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Sura-sura Yesus Kristus nandangi geluhku. Pehaga turang senina si sampar-sampaten. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Mari radu ras kita ertoto bagi si niajari Yesus man banta, ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kerajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si ndai. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si ilat nari, sebab Kam kap si man kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, rendelah dingen ersuraklah i bas kam naksiken kiniulin Tuhan, ras pakekenlah geluhndu guna mpekena-kena doni enda. Guna pegegehi kam ndalankenca, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Sikataken bujur man Dibata, perdalanen ibadahta erdalan alu mehuli. Gundari sebelum kita nadingken gereja enda, bengket kita paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Man bandu si berulang tahun banci tedis kam ngikutken pendeta ras peliturgos gelah isalami perpulungen. Si nalami perpulungen ibenaken.